Ah, azul fell-awen. Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Ula bɣiɣ kan, ulamma yeɛni ɛyiɣ ciṭuḥ. Ɛyiɣ ciṭuḥ, mais bɣiɣ, ẓriɣ belli aṭas i iḥussen ciṭuḥ i leɛtab-agi, ɛetbeɣ akka ciṭuḥ ussan-agi. Mais bɣiɣ les jeunes, beaucoup plus les jeunes, ad ḥussen kra n leḥwayeǧ akkenni. Dɣa atan xedmeɣ-t-id live-agi. A les jeunes, a les jeunes, a les jeunes, a les jeunes. Zzwaǧ, neɣ ṣṣeḥ ɣef zzwaǧ. Zzwaǧ mačči d aɣurru, zzwaǧ mačči d akellax, zzwaǧ mačči sebɛa yyam u sebɛa lyali akken qqaren. Zzwaǧ, icebbeḥ Rebbi, zzwaǧ, ma tebnuḍ axxam, imagine-toi, tebnuḍ axxam ɣef ṛṛmel, ẓer d acu ara s-yeḍrun. Yewwet ugeffur ad t-yawi, iruḥ wexxam-nni. Zzwaǧ, icebbeḥ Rebbi, d lsas. Lsas-agi d acu-t? Ad s-nxemmem, ad s-nmeyyez. Zzwaǧ, lsas mačči d lekwaɣeḍ, par exemple, ad d-nefk un exemple. Tura ma ad nehḍer ɣef tmurt, iban. Zzwaǧ mačči ilaq ad zewǧeɣ, ilaq ad zewǧeɣ, parce que qqaren-iyi-d ilaq ad tzewǧeḍ. Ala. Même di tmurt, zzwaǧ yesɛa, amek ara tt-sfehmeɣ, agad Rebbi. Yesɛa azal ameqqran, yesɛa, yeggra-d zzwaǧ, nekk bɣiɣ ad hedreɣ ɣef zzwaǧ-agi n Fransa. Ɣef wid i d-iruḥen zewǧen, ɣef wid i d-iwwḍen ar dagi, neɣ ɣef wid yettnadin dagi zzwaǧ, qqaren-as ahat d akellex. Ah, non, yewɛer usujet-agi. Ur s-zmireɣ ara. Wellah ma zemreɣ-as, ay atmaten, semḥet-iyi. Semḥet-iyi, yeɛni, ma fetḥeɣ-d live zeɛma. J'avais des idées zgelli, tura ta ruḥent. Ur ẓriɣ parce que sekreɣ neɣ parce que ruḥeɣ deg-sent. Ɣef zzwaǧ dagi di Fransa, entre Kabyle, femme kabyle et homme kabyle, neɣ entre homme kabyle et femme kabyle. J'aimerais bien wigad yeɣran, wigad ifehmen, wigad yessnen, wigad ijerrben, xaṭer mačči d leqraya kan, nekkni s Leqbayel, mačči d leqraya i ɣ-yesɛacayen, mačči d leqraya i ɣ-yettmalen, mais généralement c'est l'expérience, d wayen d-nbukk ar lejdud-nneɣ i ɣ-yettmalen, i ɣ-yessefhamen. J'aimerais bien zzwaǧ dagi di Fransa, amek ara twalin Leqbayel, amek ara twalint Teqbayliyin. Yewɛer ciṭuḥ, yewɛer ciṭuḥ usujet. Yewɛer ciṭuḥ. Yesɛa aṭas, aṭas, aṭas n lecɣal. Nekkini ad wen-d-iniɣ, c'est bon, inat-agi, ur ttuɣaleɣ ad t-id-adreɣ, axaṭer ur s-zmireɣ ara. Bac ad tt-sfehmeɣ. Bon, smeḥt-iyi, xaṭer sekreɣ. Anef-as ar la prochaine, ur ttefham. Bye bye. Bye bye, leɛnaya-nwen ma tsemḥem. Bɣiɣ ad tfehmeɣ ciṭuḥ ɣef zzwaǧ, mais je peux pas.